loodame, et rehvid terveks saavad ja siis on kõik hästi. Ilusad vaated, vaheldusrikas maastik. Tehnika peaks ja mees ka muidugi, otse loomulikult. Võidu, Janu! Jalg on jälle paremaks läinud. Siin peab silmad lahti hoidma, kivi otsa ennast katki sõida. No ega ta Tallinnas kaugem ikka ei ole kui Tartu kandis. Karjäär, see on nagu üldse nagu teistmoodi, et erineb kõigest, kõikidest teistest etappidest. Et... No nii, kui ta läinud on. Hästi, hästi. Heiki, Alutaguse rattamaratta lõpetab meil sel hooajal sarja. Kuidas siis hooaeg läinud on? Ja... Algus aga raske üle kivide kanduda, aga starte ei olnud. Nüüd kui teine pool, kui sõitused on palju olnud, et siis on nagu hästi läinud. Et... Mis sa arvad, mis siin tees ootad täna? Ma ei tea, ongi hästi ju. Siis ma ei tea midagi karta ega oodata. See on üks Porsche sarja üks huvitavamatest radadest. Mis siin toob tegelikult rattamaratoni starti? Mida kõiki siia toob. Et kui ma nagu kahtlesin oma vormi teades, et ma ei ole see aasta väga palju sõitnud, siis Alutagusele peab ikka tulema. Eelmine aasta poiss hakkas sõitma, siis ma ise hakkasin ka ja nüüd täna poiss ei olegi, ta on Viljandis, on Paalajärve jooksul ja ma sõidan ise edasi siis nüüd pikki. Ma ei tea, hakkas külge. Ilus punkt hooajale. Kuidas siis maraton oli? Et oled sa varem ka siin sõitnud? Olen väga enne ka rada meeldib ja selles suhtes on nagu lust sõita siin. Ma olisin kunagi käinud, et tõeliselt lahedad rajad. Et see karjääri osa fulliga on vägagi nauditav. Naine ütles küll, et peab trenni tegema, et muidu ta enam ei luba, et see aasta läks nagu trenn aja taha, aga... No kindlasti on huvitav näiteks sõitega oma sugulaste ja isaga võidu ja... Palju õnne veel kord, sarja võidu tänast tapi võidu puhul. Jah, aitäh ja aitäh vinge sarja eest.